Ano? Tug-tug. Oh, ba't di mo pinata-electric fan? Tug-tug. Ay, no, may tugtog nga. Tug-tug. Dance ka na lang. Tug-tug. Yeah. Tug-tug. Ay, tugtog. Dito ka. Basa ka muna. Tug-tug. Saan tugtog? Yun. Tug-tug. Anong tugtog? Kanta ka muna, paano para malalaman? Tug-tug. Yeah. Tug-tug. Yeah. Tug-tug. Yeah. Ay, may tugtog naman ah. Oh, dance na nga lang eh. Ayaw. Bakit ayaw? Ayaw. Hindi naman nakakatakot ah. Tug-tug. Hindi naman eh. Ganda nga eh. Ay, ganda nga oh. Oh, ang nakatakot. Mumu. Hindi naman mumu yan. Dance na lang. Tug-tug. Tug-tug. Yeah. Tug-tug. Yeah. Tug-tug. O, dance ka muna. Ayaw. O, bala ka. Hindi ko lilipat ka. Ayaw. Ay, dance ka muna. Ayaw. Init. Init. Hindi naman ah. Init. Yeah. Init. Yeah. Ano, may fan naman oh. May electric fan. Init. Yeah. Init. Yeah. Init. Yan, mainit. Asan yung ibon?